Yasid mau ngapain? Konten barongan. Konten barongan. Ini barongan apa sih namanya? Hah? Belinya di Lazada. Langsung dari Ponorogo. Langsung dari Ponorogo nih, Lazada. Tahu belinya lupa. Berapa? 100.000 ya? Iya. Ya saya juga punya wayang kulit. Kalau wayang kulit sih beli di orang lewat nih. Nah sekarang konten barongannya gimana? Mau nari-nari? Udah. Nah. Nggak ada musiknya sih, ya. Harusnya pakai musik. Pakai bunga mawar ya. Oke, nah, ntar ambil musik dulu. Ayah sih. Ya sih, lagi nyari musik di YouTube, musik barongan. Coba sini, lama banget. Yuk, oke.